Vous autres, anou zwe Aksion ou Verite. Ale. Nou koumans avek Easy Pack. Aksion ou verite? Verite. Easy Pack, kifer to exsepsionel? Fasil! Mo exsepsionel, me osi pratik, parski to pran kantite to bizin, pena gaspiyaz, mo bann bout poul pa kole, donk siper pratik. Ok, be, kestion sinp, repons sinp. Apre, kapav servi mwa pou kalia, kari, ladob, minn frir. Wi, wi. Chicken tikka masala, butter chicken, chicken korma, entre autres, hein, anfin, mo zis pe dir. Ok, mo krwar nou'nn konpran. Pa zis sa, mo exsepsionel parski gras a Nou'nn konpran, to enn top Easy Pack. Lor la dan gam Easy Pack. Bos li! Bos li! Ena lezel, blan, kotlet,